Iyayi paliso breaking news pompanopa pamene chipani cha People's Party PP chipani cha Mai Joyce Banda pamene chanenetsa kuti chinalandira ndalama zokwana 9.5 miliyoni yokha pa nthawi ya maliro a wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima malinga ndi ofalitsa nkhani akuchipanichi a Ackson Kalaire. Anyway, izi zikusemphana ndi zomwe ripoti la Commission of Inquiry lomwe linafufuza za ngozi ya ndege yomwe idapha Achilima ndi anthu ena asanu ndi atatu 8 inalengeza kuti chipani cha PP chinalandira ndalama zokwana 15,700,000 Malawi kwacha. Apane kuti mati zotsatira za ripoti zichasopano zayambano sopano kutuluka. Anyway, commission iyi idafotokoza izi potsatira zomwe idamva kuchokera kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya president ndi nduna Mai Colleen Zamba komanso nduna yoona zachilungamo a Titus Valo kama Titus ka Titusi ene omwe mosemo komano amvalo kani kuti akuti tidatumiza mafunso dzulo kwa Robert Kaliza omwe ndi ofalitsa nkhani mu ofesi ya Colleen Zamba koma sadatiyankhe chimodzimodzi a mvalo omwe tidawatumizira mafunso dzana. Ofalitsa nkhani ku unduna oona zachuma a Williams Banda adati ndi ofesi ya president komanso nduna yomwe ingapereke mayankho pa nkhaniyi. Kodi nanga ndalama zokwana 6.2 miliyoni zidankakwane? Tidikirabe yankho pa nkhaniyi. Komishoni idafotokozanso kuti Achilima adanyamula ndalama zokwana 5 miliyoni Malawi kwacha kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ngati chipepeso ku banja la malemu Ralph Kasambala koma pamalo angozi kuchikangawa padapezeka ndalama zokwana 1.8 miliyoni ndi 60,000 Malawi kwacha. Sizikudziwikanso kuti 3 miliyoni ina inapita kuti. Izi ndi zotsatira za report kapena kuti Commission of Inquiry yomwe idachitika mposedwa apa yomwe ikutulutsanso mafunsoso enanso akuluakulu chifukwa nkhani mwachidule yayi Commission of Inquiry idalemba ndithu kuti yayi ife ndithu tidawapatsa APP chipani cha APP tidachepsa 15.7 million Malawi kwacha tidayipatsa amene pamalirowa ndipo zimene zikusiyana ndi iwo akuti yayi ife tinangolandira 9.5 million Malawi kwacha nde zayamba kukhala naso kumene kuku. Anyway, report Commission of Inquiry ndithu imene ndithu sizayiphweketsa mkatimo muli mafunso ochuluka. Anyway, anthu akawerenga bwinobwino mafunsoso atulukira ndithu pamene tiyambe kuyankhana pamene tiyambe kupita ukunduku ndikuona kuti kodi zikukhala bwanji. Anyway, khalani pomwepo ndithu kumveranso nkhani zotsatiranso pa Malawian Cameras YouTube channel. Guys, thank you so much.
like, share, Malawian cameras, subscribe.